Yéh, Nyoman. Kéné, Man, cang mai ka pangada takon cang Dék Senar, Man. Mara dingeh-dingeh cang ajan ci ngelah mitra koné, Man. Nyén ci ngorahin? Cek ngawag ci matakon. Sing ja ada nak ngorahin dah. Cang nak matakon, né cang mai, soal kéto dingeh cang orta di jalan mara dah. Kéné napi dah. Orahin ci jani. Ida ci nuntut satua di jalan, maan orta, deto jani, aba ida-ida, kanti ci matakon setimpal ci kadidi jani ortaang ci, ulian ci kan nuntut satua di jalan. Amat itu, lengeh ja ci, mangkana ada nak ngomong, mulutmu harimaumu, pelih bet ci ngorta. Musuh dadi, beneh bet ci ngorta, timpal dadi, yén sing nawang beneh, bet ci ngorta adéna. Mai ci nakonang ka kéto gén sik cang. Nah, cang nak matakon gén, ci da nak pedih. Cang jak ci kan nak manyama cara sepit kan. Makané cang iseng cang matakon jak ci, nyén nawang di saget ao nyén. Dalem cang timpal cang. Dadi orahin cang, ida kéto, kéto maksud cang, Man. Ci jak ulah pedih gén ci, ngal matakon monto. Pah. Jani cang matakon jak ci nah. Mamitra to dadi apa sing? Wéh, Man, ci malengeh né, Man. Dija-dija to mamitra to jelék, Man. Bisa merusak hubungan rumah tangga nak to, ci. Adan ci jelék. Ida-ida ci adi orta. Nyawa monto kan ci bapelih. Nagih nuturin cang ci. Kéné kéto duduk ci satua di jalan orahin ci cang. Monto kan ci bapelih. Dija-dija to enak mamitra to luung. Dadi nak mamitra. Yéh, dadi kéto di. Men, yén cara ci ané sing dadi to apa? Dat kenal, apa ané sing dadi to? Pantauan ci. Ané sing dadi to abesik gén. Sing dadi né to, sing dadi ketara mamitra.